Pamiarsa, akademisi mawali nugesang indik mabuatnyane nelebang pariwisata berkelanjutan, sustainable tourism, anggen dasar ngemit panglimbakang sektor pariwisata Bali galah pungkuran. Pamargi inucap katureksain patut kaunggahang dados amongan samian angga, nenten wantah lembaga pendidikan. Akademisi sapisanan Rektor IPB Internasional, I Made Sujana maosang, sawatara angga sang sane waged ring pariwisata, salami puniki nguratiang indik mabuatnyane wewangunan pariwisata sane nglantur, nampenin kahanan inucap, perguruan tinggi rajeg nyokong mahasiswa miwah angga industri mangdane sida nguningayang saha nelebang tur nincapang pamargin sustainable tourism ring makudang-kudang sektor. Manut dane, nelebang pikayunan punika mautama pisan antuk mastikayang panglimbakang industri pariwisata Bali galah pungkuran, malarapan ngemit kahanan imbang pantaraning baga ekonomi, sosial, budaya, miwah palemahan Bali, sane kapastikayang sida munggah dados destinasi wisata berkualitas miwah lestari. Dane ngawewehin, pangupaya manggih pariwisata berkelanjutan nenten wantah kautsahayang lembaga pendidikan kemanten, muatang prakanti sane kukuh pantaraning kampus, pemerintah, asosiasi pariwisata, angga usaha, miwah krama, mangda tetujon inucap sida kapanggih. Juga terus mendorong dan mengajak teman-teman itu untuk bisa menggapai ataupun meningkatkan sustainable tourism di Bali. Karena itu sangat penting sekali bagi kelangsungan pariwisata Bali, kelanjutan pariwisata Bali. Ya, jadi kan itu juga harus kita lakukan bersama-sama, tidak saja cukup dari lembaga pendidikan, tetapi juga dari asosiasi pariwisata yang ada di Bali untuk bersama-sama. Malarapan prakanti samian baga, kaaptiang pamargin sustainable tourism nenten wantah dados wacana, sakewanten jakti-jakti sida katelebang ring baga pariwisata Bali antuk ngemit daya saing saha panglimbakang Pulo Bali pinaka destinasi wisata dunia. Yana, Bali TV.